Ema isikolo zevulwa ngomso. Babetyiwa ngam. Ingendifuna isikolo ezitshitshwe zonke. Bendingo Miss Joyce. Umuntu kubuza into yaziyo. Uyayazi kodwa uyakubuza. Xa umphendula into yakho uyakubetha. Hayi ndikuncamile. Hawu isikolo usifuna nyhani. Kini ifuna ntoni ntwana kaMpehla apha? Ndangathanga ndikufuni wena apha. Kini mawawu. Faka pha u-1 ndifuna upestelation mna ubethile u-8 ngoku. Ndandithanda ukufuna apha wena kwedini esincisha. Faka pha u-1 wena ndibukela upestelation. Kini unubona pha wenza ntoni umoroka. Okay, time. Time. Ndidinga Miss Joyce ba. Uthini ngokwekwe? Umbuzo A plus A. Kini. Soloko ba. Wayiswa ngu-A plus A. Loo sumtya everyday ndikuthuma apha kwa my friend u-A plus A. I-AA. I-AA leyo kwekwe. Okay, time. Ndimcela Miss Joyce ngu-AA. Boy. Time ikhona ingoma ekhumshayo. Ithini isimisi? Bright in the corner. And you are bright in the Ya ngamakhazi amancane moslapho. Into enzima. Alokho into xa ungayikwazi ubohamisa mnyana. Uthi ma wa jonga kwethi wa ma wi wa wi wa ma wi wa ma wi wa uhleka ntoni? Ndandithanda ukufuna abathu kwedini wena. Ndandithe andikufuni apha wena. Yho yawangutatakho kwedini. Ize kweli lizomoya ngoku. Ayazi uba sesigqibe kwa-eli namhlanje ukutya. Angeke mhlobo wam Mpehle. Tyhini Mpehle. Eke man, eke ntangam. Kuhle ntangam man. Izole ngqondana noba ninethekwa. Kwatheko mfondini apha sisahleli nonyana. Yenza ntoni? Bendisabafundisa wena i-homework hana apha bebeyinikwe ukuvalwa kwezikolo. Wahlala kwade kwasebusuku apha nyana unyoka uyakubiza pha. Khona tata wayaphi umama? Yho boy. Umama wakho kaloku kwekho wasishiya wagilwa phaa ngakathemba labantu. Wangenxa yokuthanda imali kaloku. Wathi sesindile ngimoto encinci kwedini. Wathi umnye umama uthengisa ama-apile phaa ngakathemba wathi sowuhlala apho suphakama imali. Wahlala naye sephakamile. Wezitraka yathi cum. Abe kuphela kwakhe boy. Ndithi umlenze samfumana ngapha kaFatman. Boy, ingcingise zona. Ntoni ukhalisa umntana naMpehla funi naye boy ungathi ukhale because wayengamhlanga kwalo mama akhe wayembi sengawe lo notata. Yini Diko unozukusile yena uMakasinisi lo wayemncancisa ibele kwedini esemqolo yena. Awuhlobo wemade ngala amabele wakhe. Nina incede mama uthethe kakubi ngono ngomkawa. Uthini ngono spinach? Wayewabhaka ngantoni amagwinya umkakho? Anithi wayesixa ingekho ioil anyibilikise phayilano kamakhandlela icandle abhake pha amagwinya. Hey, uyamcelela uSincisi yena ba sasiqabula ngomamakhe. Sumgqume ngeplastic alinda. Ziyi-10 ubona into embi. Zasingena zingaphi imali pha? Sasingaseli tanapha. Sasingasine-1000 mos ngonkosikazi wakho. Suke singathi bemhle yena. Tyhini Tiko.